A simple vista, parecen aspas gigantes de bronce, pero estas hélices pueden pesar más de 80 toneladas, medir lo mismo que una casa de 3 pisos y mover un barco de más de 300 metros como si fuera una lancha. Y aunque su forma parezca sencilla, fabricarlas es otra historia. Desde el diseño por ordenador hasta la fundición del metal a 1000 grados, cada paso es una prueba de precisión. Porque si algo sale mal, el barco no se mueve. Hoy vamos a ver cómo se crean las hélices que mueven al mundo y por qué no se parecen a nada que hayas visto antes. Todo empieza en una pantalla. Antes de que una sola chispa de metal toque un molde, cada hélice se diseña al milímetro en programas de modelado 3D. Ingenieros especializados simulan cómo girará bajo el agua, qué fuerza generará y cómo afectará al casco del barco. Porque no hay dos hélices iguales. Cada una se adapta al tamaño, peso, motor y misión específica de la embarcación. Cuando el diseño está listo, se imprime un modelo a escala real. A veces se hace en plástico con impresoras 3D industriales, otras veces en madera cuando se necesita un ajuste más fino. Pero ese modelo no es la hélice final, es solo la guía para hacer el molde. Ese molde se fabrica con arena especial y resinas químicas, capaz de resistir temperaturas de más de 1000 grados sin deformarse. Se construye en varias piezas, una para el núcleo, otras para las palas, y todas deben encajar a la perfección. Incluso se añaden canales llamados bebederos, por donde entrará el metal fundido. El más mínimo fallo en esa estructura y todo el proceso se arruina. Una vez montado, se sella y se prepara para el momento más crítico, la fundición. Porque dentro de ese molde no se va a verter agua ni cera, sino metal líquido ardiendo. Antes de que una sola gota de metal toque el horno, la hélice ya existe, no físicamente, pero sí en el ordenador de un ingeniero naval. Todo empieza con un diseño 3D, ajustado al milímetro. Cada curva, cada ángulo, cada centímetro cuadrado tiene que estar calculado, porque de eso depende que el barco se mueva de forma eficiente, que no consuma más combustible del necesario, que no vibre, no haga ruido, no se desestabilice. El objetivo es encontrar el equilibrio exacto entre empuje, velocidad y resistencia al agua. Una vez terminado el diseño digital, se crea un modelo a escala real. Ese modelo no es la hélice definitiva. Es un patrón que se usará para fabricar el molde real en el que se verterá el metal fundido. Ese molde no se hace de metal ni de plástico. Se fabrica con una arena especial, compactada con resinas químicas, una mezcla capaz de soportar temperaturas extremas sin deformarse. Este molde está formado por varias piezas, el núcleo interior y las partes exteriores correspondientes a cada pala. Además, se diseñan unos canales llamados bebederos por los que entrará el metal fundido. Su forma y disposición no es aleatoria. Tienen que garantizar que el bronce líquido se distribuya de forma uniforme, sin dejar huecos ni bolsas de aire, porque una sola burbuja puede convertirse en una grieta, y una grieta en un desastre. Este proceso no se hace en una tarde. Preparar el molde puede llevar varios días, y si algo no encaja, todo el trabajo se pierde. Así que cada paso se revisa una y otra vez antes de dar luz verde a lo más espectacular, la fundición. Cuando el molde está listo, todo está preparado para el momento más delicado y peligroso del proceso, una fase en la que se trabaja con temperaturas que rozan los 1000 grados y en la que un solo error puede arruinar una hélice que cuesta decenas de miles de euros. La fundición es el corazón del proceso. Aquí es donde todo lo planeado en ordenador y modelado en arena se convierte por fin en una hélice real. Una hélice que puede pesar 10 toneladas, costar cientos de miles de euros y que tiene que funcionar a la perfección desde el primer segundo. El metal elegido no es cualquier aleación. Generalmente se usa una mezcla de bronce con aluminio y níquel, una combinación capaz de resistir la corrosión marina, el calor extremo y las fuerzas titánicas que genera un motor de barco. Esa aleación se funde en hornos industriales a temperaturas que rondan los 1200 grados Celsius. Una vez el metal está completamente líquido, llega uno de los momentos más delicados del proceso, el vertido. El bronce fundido se vierte lentamente en el molde a través de los canales preparados con precisión. Y no se trata solo de llenar el hueco, hay que controlar la temperatura, la velocidad de vertido, la presión. Todo debe fluir como una coreografía bien ensayada, porque si el metal se enfría demasiado pronto, se generan defectos. Si fluye demasiado rápido, se forman burbujas de aire. Después del vertido, el molde no se toca. Durante horas y a veces días se deja enfriar lentamente. El objetivo es que el metal solidifique de forma uniforme, sin tensiones internas que puedan provocar grietas. Solo cuando el equipo está seguro de que la hélice está completamente sólida, se rompe el molde. Sí, se rompe, literalmente. El molde de arena se destruye para liberar la hélice.
Lo que queda es una masa metálica cruda, con rebabas, restos de material y una superficie rugosa. Todavía no es funcional, todavía no está lista para navegar, pero ya tiene forma, ya es una hélice, y si ha salido bien, será capaz de mover un barco de cientos de metros por los océanos del mundo. Ahora toca darle los toques finales, pulir, equilibrar, afinar, porque una hélice sin precisión es un problema, uno muy caro. Una vez la hélice ha salido del molde, comienza una nueva fase, la precisión. Porque aunque parezca ya terminada, lo cierto es que esa pieza metálica todavía está lejos de estar lista para moverse bajo el agua. De hecho, en ese estado crudo, ni siquiera podría girar con seguridad. El primer paso es el mecanizado. La hélice entra en una nave donde enormes tornos y fresadoras trabajan sobre sus palas con una precisión quirúrgica. Aquí se ajusta cada ángulo, cada curvatura, cada espesor. El objetivo, que todas las palas sean idénticas, que no haya un solo milímetro de diferencia entre ellas, porque si una pala pesa más que otra o tiene un ángulo ligeramente distinto, eso se traduce en un desequilibrio. Y un desequilibrio a 80 revoluciones por minuto bajo el agua puede provocar vibraciones que dañen el motor, el eje o incluso la estructura del barco. Después del mecanizado, llega el pulido. Con herramientas rotativas, abrasivos industriales y operarios expertos, se eliminan todas las imperfecciones. La superficie de la hélice queda lisa como un espejo. Este pulido no es solo estético, reduce la fricción con el agua, mejora la eficiencia y disminuye el consumo de combustible. Una hélice bien pulida puede ahorrar miles de euros al año y muchos dolores de cabeza. Luego viene el ensamblaje final. En el centro de la hélice está el buje, la pieza que conecta las palas con el eje del motor. Es el núcleo de todo el sistema y tiene que ser sólido, equilibrado y perfectamente alineado. Las palas, si no están fundidas en una sola pieza, se atornillan o encajan con precisión milimétrica. Una vez ensamblada, la hélice pasa por una última prueba, el balanceo. Sensores de alta precisión detectan si hay cualquier asimetría, incluso en gramos. Si algo no está bien, se vuelve a ajustar, porque aquí no hay margen para errores. Una hélice desequilibrada no solo es ineficiente, es peligrosa. Y cuando todo está listo, cuando cada tornillo, cada superficie y cada ángulo han sido revisados, la hélice está lista para ser enviada al astillero, donde será instalada en su barco definitivo. Aunque las hélices tradicionales siguen siendo esenciales, la ingeniería naval ha ido un paso más allá. Hoy, muchos barcos modernos utilizan propulsores azimutales, un sistema revolucionario que cambió para siempre la forma en la que se mueven las embarcaciones. A diferencia de una hélice convencional, que está fija y depende de un timón para cambiar de dirección, estos propulsores están montados sobre cápsulas que pueden rotar 360 grados. Esto permite que el barco gire sobre su propio eje, se desplace de lado o maniobre en espacios estrechos sin necesidad de remolcadores. La tecnología fue desarrollada en Europa y hoy compañías como Rolls-Royce o ABB la han llevado a un nuevo nivel. Se usa en cruceros gigantes, ferries de alta velocidad e incluso buques militares. ¿La ventaja? Maniobrabilidad extrema, menor consumo y menos mantenimiento, al menos en teoría, porque incluso la mejor hélice, el sistema más moderno o la cápsula más avanzada tiene un enemigo silencioso: el mar, el agua salada, el óxido, los impactos con objetos flotantes o la simple acumulación de algas pueden reducir la eficiencia y causar daños graves. Por eso, el mantenimiento submarino es clave. Cada cierto tiempo, buzos profesionales descienden hasta las hélices para inspeccionarlas, pulirlas y verificar que todo esté en orden. Utilizan herramientas rotativas, cámaras submarinas, luces potentes y chorros de agua a presión. Y si algo va mal, lo detectan antes de que sea demasiado tarde. En casos más complejos, el barco entra en un dique seco, una especie de piscina gigante que se vacía por completo y deja al buque suspendido sobre soportes. Ahí, ingenieros y técnicos revisan cada componente con calma y con precisión. Y no se trata solo de revisar el metal. También se comprueba que no haya desbalanceos, grietas invisibles o deformaciones causadas por el uso. En un mundo donde cada minuto cuesta dinero y donde el 90% del comercio global se mueve por mar, una hélice bien cuidada puede marcar la diferencia entre llegar a tiempo o quedarse a la deriva. Así que la próxima vez que veas un barco zarpar, piensa que bajo esa estructura colosal hay una obra de ingeniería milimétrica que lo empuja hacia adelante. Ahora ya lo sabes, detrás de cada hélice hay mucho más que metal fundido. Hay precisión, tecnología, experiencia y un nivel de exigencia que no admite errores. Porque cuando un barco de cientos de miles de toneladas depende de una pieza para avanzar, cada milímetro importa. Si te ha gustado este viaje al corazón de la propulsión naval, suscríbete al canal, déjanos un like
y cuéntanos en los comentarios qué otro proceso industrial te gustaría descubrir.